Malawi Brief. Malawi Brief ikupasirani kamlepo kaluwa lero pa 4 December 2025 tetiye ndikhale limodzi. Lero ndi siku lachinayi kumama uno wa breaking news. Ku MCP kuli anyamata awiri amene anali ma ICT experts amene akuwasakasaka kuti aphedwe ndi anzawa ku MCP chifukwa chakuti analuza mavoti pa 16 September. Make Malawi Great Again ili ndi chisoni kuti MCP ili kunja kwa boma, ali ku opposition, panopo organizabe za kupha anyamata awiriwa makamaka mmodzi amene akuti anali doro wa ICT ndi doro wa ICT amene akuti chifukwa chani analuza mavoti ndiye kuti munthu amene anachita betray. Ndeti ndi information yambiri ku Make Malawi Great Again imene akufuna kuti amphere nyamatayo. Nyamatayo anapasidwa china chilichonse, ndrama china chilichonse, ndiposa kuti akuluakulu ena mu DPP akuziwa zimene zinapangika chifukwa ma-billions anaperekedwa ndithu. Moti nyamatayo anamanga manyumba kuti ndikuti sagona manyumba kutero kwa kusungidwa kwina kwake kutali ndi anthu achifundo timati anthu ofunira Malawi zabwino. Koma funso ndakuti chifukwa chani MCP ikufuna kuti pakaphe munthu ameneyo pamene ali kunja kwa boma. Kuti MCP muzasiya liti kupha anthu muli kunja kwa boma, anthu anakuvotisana kuvotereni chifukwa cha zokupha izi, koma mukupitiriza kuti mufuna muphe anyamata awiri makamaka uyuyu amene mkuti munamdalira kwambiri kuti ndi ICT expert. Ndeno nyamatayo kukhala mobisala mwamantha, anaimba zulo telefoni inanena naye ndiso ndi ma pictures ake, ma video yake yonse, ma computer yake wonse, china chili ma laptops, china chili chonse chimene chinapasidwa and set up room imene anapasidwa kuti apange zinthu ngatizi. Zonsezo ndili nazo, zesoze tili nazo, ndiponso I will share with my colleagues in Make Malawi Great Again. Zomvesa chisoni kuti Malawi muno multi-party democracy inanena kuti pa chipani chimodzi ndi zipani zambiri pa referendum upo mukufuna chani, anthu anasankha multi-party democracy. Multi-party democracy kutanthauza kuti pali zipani more than two, more than one, more than two. So ngati wina kuona kuti zochitika za chipani ichi sizili bwino, ali ndi ufulu wopita chipani chimene iyeyo akuona kuti chili bwino, ufulu wake ukhoza kupitirira. Ndeno zomvesa chisoni kwambiri kuti tinavutika kwambiri kuti mbwere multi-party democracy. Mipingo inapemphera, anthu anapemphera kusala kudya, ndikupemphera kwa Yehova kuti tikhale ndi multi-party democracy. Tinakhala ndi multi-party democracy, Yehova anayankha. Anthu anapitirizanso kupemphera muchaka chino, anthu anali kuphiri 2025 pa 16 September, anthu ena anapemphera, maprofeti osiyana-siyana ananena. Ena ananena kuti MCP sichoka mbwaru azaphedwe ngati MCP yachoka. Ena nati Mulungu waonesera kuti uje ni Peter, you will not make it. Koma ena Mulungu akutanaonekera kuti Peter awina. Andiso pali prophet wina kuzomba Emmanuel akhala kunena masiku ambiri kuti Peter awina. Rupert Angel 2 weeks before ananena kuti Peter awina pazimene anaziona ku uzimu. So ndipiteso ku prophet wakuzomba Emmanuel wakhala kunena more than 2 years
wakhala kunena za Gangata, za Chihana, Enoki, zonse zimene ananena has come to pass, zaonekerero kusonyeza kuti Yehova akunena abe ndi anthu a dziko lapansi. Komanso tifunsa anthu amene amati Peter safika patwisa amwalira sangawine wakalamba, analinso right chifukwaso kuli mulungu wina amene mulungu pali milungu ina ndi osati mulungu wina, pali milungu ina imene iyi ya Satana. Ndi ya Satana imanena za kupha, imanena za magazi, imane milungu tumene toto tumene mulungu anasisa pa dziko lapansi ndeno nawonso aliko uko. Sono mulungu wa Satana palibe chimene chimachita come to pass ayi chifukwa za Satana. Koma za mulungu Yehova Jireh, it shall come to pass and it comes to pass. Then mulungu wa the first and the last akamanena chimazaoneka, ndeno tinaona profeti Hubert Angel akunena chachitika, tinaona Prophet Emmanuel Kuzomba akhala kunena chinachitika. Ndi marayi munonso tiso ndi maprofeti ena amakhala chete koma ndiwozozedwa ndi Yehova, ndodalisidwa ndi Yehova, amapemphera. Tili naye Prophet Shepherd Bushiri amapemphera, ndiponso amaonesedwa zinthu, ndiponso amapanga zinthu, ndiponso zimachitika zinthu, akhoza kutembenuza your situation to a reality. These are the great prophets of God, the living God. Ndeno sitikuti tinene kuti tikwakweza iwo promote koma timaopa Yehova. Chimene nena chakuti this country has full of people that pray to God. Ndi chifukwa chakuti mulungu wamvera mapemphero athu, Peter anawina. Atawina timayembekeza kuti MCP isintha kachitidwe ka zakupha. Koma chodabwisa akupitilizabe ngakhala ali kunja kwa boma kufuna kumupha mnyamata kuti walepheresa chisankho. Ndi chifukwa chendanena background ya mapemphero kuti matipate kuti ibwere panali great men of God and women of God, prophetesses anali mmene moma kupemphera, malilime ndi malilime, Holy Spirit inalowerera. Lero tili ndi ufulu wa multi-party democracy. Ndifunso ndakuti chifukwa chana MCP simukuphunzira kuti munaloza boma 1994 mwalozaso boma 2025, koma simukufuna kuphunzira nanga mnyamata yakhala kubisala for how long. 2, mnyamata yali ndi ufulu wopanga ntchito yake bwino, anasankha chisankho not to betray Malawians, because powerful men of God, Malawians of all walks of life, of all tribes, voted for Arthur Peter Mutharika kuti alamulire. And the MCP yomweyo ikupitilizabe kupanga zinthu zimene sizofunika ayi, ikupitilizabe kupanga zinthu zofuna kuphwanya ndi kuchita kuphwanya ufulu wa munthu uyo amene akubisala paka pano. Ndetichengeza MCP anyamata amene mukupanga izi kuti mukumfuna munthu kuti mumuphe, tikukuziwani. Mafoni anu tili nawo, zimene zonse mwapanga tinazo, mmene mukumufunira munthu mwalemba anthu chifukwa chakuti pali ndalama zambiri zimene zinabedwa, zonsezo tikuziwa. Koma ndikupempheni, siyani mzimu wakupha anthu, siyani mzimu wakupha anzanu. Malawi ndi watonse, akatikonda anzangu menga mmazikondera iwe, ndi mawu amene ali m'Baibulo. The mean what the mean, chifukwa mawu amene ali powerful ndi mulungu ameneyo. Ife tisakhale kuti uyu ndi wakupakati, ife apa Central Region kuti zonda ayi. Tisakhale kuti ife ndifa kumpoto, ife kumpoto sakutipasa zinthu zambiri ayi. Tisakhale kuti ndifa ku Eastern Region kuti pautini ndo kuno ku Eastern Region ndefa yawo akutizonda ayi. Kusakhale kuti ndo akumwera, ndekuti ndo akumwera ndo tumakondedwa kwambiri ayi. Tonse
ndife amalawi tonse tikondane osayang'ana kumene munthu akuchokera. Let us pray without ceasing. Chifukwa multi-party democracy imakoma ndi kumuyika mulungu pasogolo, imakoma ndi mawu a Yehova. Multi-party democracy ikoma ngati tonse tikukondana without looking at the region of your origin, without looking at tribalism, sectionalism, favoritism. Ndekuti ziko la Malawi tili kweza pasogolo. Koma MCP ndikupemphani chonde siyani zakupanga kale mulu opposition. Ndiponso tu ma MPs anu anene zinthu zokhuza kukweza kwa ziko la Malawi osati destroying this country. Let us all rally behind the president Malawians wanted to lead, and let us pray for him. Let us give all the praises to God for keeping him alive, for keeping him and letting him lead us. Izizi tikapanga choncho tiona kukoma kwa ziko lino. Zosowa zathu zitha ngati ndife okondana, ngati ndi oyika mulungu pasogolo. Make Malawi great again. Ikufunika chisogozo cha Yehova. Let Malawi great again. Ufunika chikondi cha Yehova. Let Malawi great again. Ufunika kupirirana ndi kukondana. Let Malawi great again. Ufuna kuti tonse tipemphere Yehova kuti ziko lathu lichoke mavuto achuma koma tikhale ndi prosperity, economic progress and kuopa mulungu muchoonadi. Thank you very much. Good morning. I will continue with more information that we have tomorrow. Koma munyamatayo aukhala mobisara, munyamatayo aukhala mwamantha chifukwa akuti aphedwe chifukwa ati anachita betray MCP kuti sinaloweso mboma.